Ces tej no ces yog nej nyob ua teb chaws nej mam yuav, nej ho nyob deb lawm ces nej mam hu tuaj rau cov phav tawv ces mam ho yuav tuaj pub rau nej xwb ces ib zoo. Ces wb niam txiv mas wb tau tsum faib tag nrho, wb muaj 10 tus me nyuam ne, ces yuav 12 tus na, ces tseem yuav tshaj thiab. Ces ua li tus neeg muag ntawd ces koj yuav ntau tag npaum li, koj yog coj mus ua cas los koj yuav ib tug phav tawv dab tsi lawm los kuv tias, ua, kuv ntshaw ces kuv lam yuav xwb no xwb na. Ces kuv yuav kiag 10 tus rau kuv cov me nyuam tag nrho, ces yuav kiag ob tug rau ces 12 tus ntawd no. Ces kuv tseem yuav ib co, kuv yuav 30 tawm tus, faib rau tej lub fais los, faib rau tej qho kuv zaum los tej qho kuv xav ua cas kuv tso rau ntawd xwb mas. Ces thaum ntawd ces dab ces tso tes khiav lawm xwb. Nej xav kom dab khiav ces ua no dab thiaj khiav na. Ho yog yus pheej tau tus phav tawm tuaj thiab dab yeej tsis, koj paub ces dab yeej paub lawm xwb. Ces koj tsis pub twg paub li na. Ces koj yog tus txiv tsev na, koj twb tsis pub koj tus niam tsev paub na. Ces pais no ces koj ua xwb na. Ces thaum no koj ua ces koj twb tawm tsam ces dab twb raug, dab raug. Peb ua neeg nyob, peb ua neeg nyob mas, peb ua neeg nyob nej twb paub na yom, tus neeg tub sab na, yeej tham tau yuav mus tub sab luag ntes tau. Ces yog li peb tsis tham qhov ntawd li na. Peb xav ua tsis ces ua xwb mas. Es yus lub siab niam txiv kom ntse no ces yeej ntse na. Thaum yus plig hnyiab tas yeej ntse lawm. Ces koj muaj qaib muaj npua muaj puas tsav yam los koj yeej ntse ne. Ces yog no koj twb paub lawm na. Dab ntxwg nyoog mas phem npaum no na. Ces nej cov yuav los ntxwg dab ntxwg nyoog ces nej muab kuv cov no ua xwb mas. Ces nej ua tas ces dab twb khiav ces nej hais rau phav tawv, phav tawv tuaj ces phav tawv mam tuaj xwb mas. Ces nco rau tus no twb yog tus los rau txim rau dab ne, tus no twb yog peb tus Vajtswv ne. Ces Vajtswv twb los muab nws rau txim ces nws twb los nyob tom qhov thaub tas ces twb coj mus hlawv pob tse tuag tas li na. Tom qhov leej faj kub hnyiab tuag tas puas tsav yam li na. Ces peb tsis ntshai tus twg li na. Ces thaum no koj tsis ntshai tus twg na. Pw los tsis npau suav, ces kuv lus kuv xav no ces nej cov tsis tau tus no yuav los ntxiv rau no kom tau rau nyob, tus tsis tau ntseeg Vajtswv los kav tsij los peb ua cov no xwb cov tau noj tau na. Tsuav yus poj niam tshiab khi, tej me nyuam tshiab khi luag nqhis tsis tau ua, tsis muaj nyiaj muaj txiaj los nyob dawb nyob do. Ho yog tias peb ua dab ntxwg nyoog qhev mas yuav tau tsum tus qaib los yuav tau tua rau, tsis tas li ntawd los yuav tau tsum mus tua npua rau, tsis tas li muaj nyiaj muaj nyiaj los txais los tej, tuag los tseem yuav tua nyuj tua twm noj thiab ua no thiab na. Ces yog li no ces tseem muab ntawg rau nws thiab yog nws tsis tau dab ntxwg coj mus noj xwb na. Ces tej no kuv paub tas na. Ces yog li ces tej no yus ua tau tas yus tus Vajtswv no Vajtswv tsis tas noj li os. Koj tsis tas hu tus twg noj li, yus noj yus xwb, Vajtswv nrog yus noj xwb. Hu cev li twg los Vajtswv cev li twg na. Ces nej saib qhov no li no tiag, es coj mus tuav yaj li no, kuv lus muaj li no. Peb twb los mloog tshuas ntaj zaj lus pov thawj tas lawm. Raws li tshuas ntaj thiab niam tshuas ntaj nkawd piav mas cov ntoo khaub lig ntawd yus yuav tsum mus yuav tom kiab tom khw puas yog? Yog li yog tsis muaj kiab mus khw nyob toj roob hauv pes ya sab xwb ne, es peb yuav ua li cas? Nws tsis yog yuav tsum yuav es tus ntoo khaub lig no thiaj muaj hwj chim. Yus xuas xyoob xuas ntoo ua los xwb los yeej muaj hwj chim li puas tas, peb hais tej mus phua xwb los puav leej yog. Tiam sis yog tias yus mus tom tej no es cia li ntsib phim nyuj vais lauj, phim koos kaim lauj, los mus ntshis dab hem lauj, lossis yus tsis tau luag yuav ua li cas? Yus tsawv nkaus tej pas tsawv kiag no zoo li no xwb tsis tau muaj hwj chim na. Tiam sis yuav cas, dam kiag xwb tiag, dam kiag li ntawm no, ua kiag li ntawm no, ua kiag li no xwb. Ces txawm yog hais tias yus muab hlua pav los kuj pav tsis pav los yus cia li tuav kiag li no xwb. Ces thaum koj ua no mas thaum koj ua kiag no xwb ces Vajtswv lub hwj chim yeej cia li nrog. Ces yog dab los ze koj, koj ua kiag no xwb ces dab yeej cia li khiav mus li lawm. Dab yeej ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd, Vajtswv lub hwj chim yog thaum lub sij hawm tus ntoo no ua kiag li tus Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig. Qhov no ib qho tej zaum yuav pab tau peb sawv daws. Yog vim li cas lub hwj chim no thiaj li yuav loj ua li no? Vajtswv txoj lus hais ntxiv na, Vajtswv txoj lus hais ntxiv nyob ntawm Mathais tshooj 27 na, nqe 45 mus rau 54 na, kuv tsis nyob tiam sis kuv piav. Zaj no nws hais li no hais tias, thaum lub sij hawm uas cov nom tswv Loos muab tus Tswv Yexus coj mus ntsia rau saum tus ntoo khaub lig, Mas thaum ntawd lub ntuj tsaus ntais ib tag su nkaus, tsis pom kev li lawm. Thiab thaum lub sij hawm tus Tswv Yexus txoj sia tu nrho mas av qeeg nkaws, thoob av lub qab ntuj no qeeg nkaws, tej tsev tawg pes rhe, daim ntaub uas nyob tom Vajtswv lub tuam tsev tu nrhaum nruab nrab. Txoj lus ntawd tseem hais ntxiv hais tias lub sij hawm ntawd muaj cov neeg uas tuag uas neeg ncaj ncees ntawd sawv tau hauv qhov tuag rov qab los, thiab lawv tseem mus yos tom khw es coob tus tseem pom. Cov nom tswv Loos mus rau cov tub rog Loos uas lawv pom, thaum lawv muab ntsia, Yexus ntsia saum tus ntoo khaub lig av qeeg nkaws no mas lawv ntshai kawg nkaus thiab cov nom tswv ntawd cia li los ntseeg Vajtswv. Twb tsis yog li ntawd xwb lauj, lawv cov tub rog no thaum muab tus Tswv Yexus no coj mus faus rau hauv lub qhov ntxa lawm lawv tseem mus zov, ces Tswv Yexus cia li sawv los, lawv yooj tag tib si thiab mas lawv pom li no. Twb yog vim li ntawd lub teb chaws Italis, lub teb chaws Loos ntawd thiaj tshwm sim los ua ib lub uas ntseeg Vajtswv, lawv hu tias cov ntseeg lub teb chaws. Ces lawv kuj yog tau koob hmoov qhov tias lawv pom Yexus tuag saum ntoo khaub lig es av qeeg nkaws. Tsis tas li ntawd, Yexus sawv hauv lub qhov tuag, lawv yooj tag ntawd, ces lawv ntseeg. Ces yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Npaj no na, peb tham txog tus ntoo khaub lig no lub hwj chim thiab peb ho tau mloog tshuav ntaj zaj lus pov thawj txog tus ntoo khaub lig no. Ua li ntawd no peb yuav cia li siv tus ntoo khaub lig no thaiv dab li ntawd thiab peb tsuas tua ntawm tes no los sis coj ntawm hauv siab no li hais ntawd xwb los? Tus ntoo khaub lig no txawm yog ua li ntawd los nws yeej muaj hwj chim, tiam sis yog koj tuav ntawm tes no xwb, yog plam ntawm tes no yuav ua cas? Los sis yog koj coj xwb yog txoj hlua tu los yuav ua cas? Tsis yog li ntawd xwb, tshaj ntawd thiab. Peb tsis txhob cia tus ntoo khaub lig no nws nyob sab nraud xwb, tiam sis yuav tsum pub kom tus ntoo khaub lig no nyob sab hauv. Yuav ua cas nyob sab hauv? Ib, peb lees tus Tswv Yexus los ua peb tus Tswv Cawm Seej, peb cia siab rau nws tag hnub tag hmo, ua phooj ywg rau nws tag hnub tag hmo. Tsis tas li ntawd, peb nyeem nws txoj lus, nyeem puag tom pib no kom mus txog rau puag tom xaus no, peb rau siab ntso mus qhia nws txoj moo zoo rau leej lwm tus. Thaum peb ua li no na, ces thaum ntawd tus ntoo khaub lig ntawd nws nyob rau hauv peb lawm, nws tsis yog nyob rau sab nraud xwb. Tsis hais thaum peb tsaug zog, thaum peb sawv, peb mus txog qhov twg los xij peem li, dab ntxwg nyoog ntsia peb, ces tus ntoo khaub lig cig lam lug hauv peb mus rau txhua txhia qhov chaw. Ces Vajtswv lub hwj chim nrog peb txhua txhia qhov chaw. Hnub no na, peb tham los tso tseg txij li ntawm no, hais txog tus ntoo khaub lig, hais tias yog ib qho uas zoo kawg nkaus. Ua ntej peb yuav sib ncaim, peb yuav tau muab zaj no coj rau Vajtswv. Thaum peb muab zaj no coj rau Vajtswv, peb mloog ib txoj nkauj, ces dhau qhov ntawd peb sib ncaim. Lwm zaus los txog lub caij nyoog no peb mam rov qab sib ntsib dua. Tiam sis nco ntsoov, peb cov los ntseeg Vajtswv, peb sawv daws yeej pom Vajtswv lub hwj chim, muaj tej lus pov thawj tseem ceeb kawg nkaus. Yog nej leej twg muaj lus pov thawj, tsis txhob muab khaws cia, tiam sis yuav tsum muab yees, yuav tsum muab hais